main apa? Nah, ini sepeda atau yang mobil? Ini Sepeda. Oke. Jangan lupa subscribe ya teman-teman. Kalau mana? Sini. Ayo, kakak sih ya, ayo, weh. Mobil, ya. Coba mobil. Oh, basah. Gak usah dibawa sepedanya. Beneran. Kemana katanya? Oh, jalan-jalan kemana? nggak tahu. Nggak tahu. Jalan-jalan kemana ya? Dong. Nggak aman. Amat. Oke, ayo, udah. Udah. Wah, lepas teman-teman sendalnya. Wah, lepas lagi sendalnya. Kakak. Ini. Udah nyampe awet belum? Sepedanya. Sepedanya di mana? Ini gambarnya apa? Ini gambar apa ini? Gambar sapi. Masih. Oke, bos. Turun. Terus. Lagi. Sini. Ayo. Sini taruh lagi situ. Nah. Oh, sini ditabrak, sepedanya ditabrak. Sepedanya ditabrak. Nah. Sepedanya disusun. Ini sepeda apa motor? Oh, motor, kamu nggak ada goesannya. Udah. Sini. Sini kakak, sini. Hah? Oh, ada bola. Coba lihat, ada bola. Mana bolanya? Bolanya warna apa? Red. Iya. Merah. Ya. Ayo. Red color, where are you? Here I am, how do you do? Ya kayak. Kereta, naik kereta. Wow. Coba terus. Naik terus. Kakinya gerakin ke atas kakinya. Enggak gitu. Kakinya jalanin. Terus kakinya. Tahan. Ah. Enggak tapi. Gini dong kereta apinya di depan dong. Ini mobilannya di mana? Udah balik kakak. Kakak balik kak. Oh jatuh, balik. Balik kak sini. Mobilnya ditinggal. Mobilnya ditinggal.
Dadah teman-teman. Aduh, teman-teman. Kakak Cia udahan dulu ya mainnya. Apa? Kakak Cia udahan mainnya? Iya, Oh, mau ngapain sekarang? mau jalan. Mau jalan-jalan? Dadah dulu dong teman-teman ya. Dadah. Assalam. Itu.